Mejuah-juah Moria ras Syalom man bandu kam kerina, keleng ate kami kam. Tetap Dibata si nemani kam, damai sejahtera menjadi milik kita karena anugerah Tuhan. I bas minggu enda Moria kekelengen kami, alu semangat si ibereken Tuhan man banta kerina, ula sisia-siaken waktu e, pakeken waktu e alu kentisiklah gia, sebab firman Tuhan tidak pernah gagal bagi setiap orang yang rindu untuk menerima dan menerapkan di dalam kehidupannya. I bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda, sipindo ka lebe gegeh man Tuhan, gelah kata enda nerangi kerina perukurenta, ras ipengasup Dibata kita ngangkai ras ndalankenca. Ertoto kita. Ajar kami, Tuhan, ngaloken, ngertiken, ras ngaloken Kam sepanjang geluh kami, sebagai juru mudi kegeluhen kami, si erbanca kami bijaksana ndalani kegeluhen si berekenNdu man kami. Pakeken babah kami guna erbelas kerna Kam, Tuhan. I bas Kristus sempurnaken Kam persikapen kami enda. Amin. Kekelengen kami kerina Moria, kata Dibata si menjadi renungenta i bas kita ngikuti PA Morianta, si oge i bas kitab Daniel pasal 6 ayat 1 seh 10, bage pe kari iumputi ayat 28. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Mehuli iakap Darius ngangkat 120 gubernur si itugasken i belang-belang kerajanna. Tambah si e, iangkatna Daniel ras dua kalak si deban jadi wakilna mperdiateken pendahin gubernur-gubernur e. Minter teridah pendahin Daniel ndauh ulin asangken wakil-wakil raja si debanna, bage pe asangken kerina gubernur-gubernur e, erkiteken si e ersura-sura raja ngangkat ia jadi wakilna ngaturken kerina kerajan. Kenca bage wakil-wakil raja si debanna, bage pe gubernur-gubernur e, erpala-pala ndarami kesalahen Daniel i bas ia ngaturken kerajan e, tapi la idatca. Sebab Daniel terteki i bas pendahinna janah la lit sitik pe ibahanna si salah ras si la bujur. E maka nina kalak ndai sapih-sapih ia, labo banci sidat dalanna ngaduken Daniel sekaten arah aturen agamana. E maka lawes kalak ndai ngadap man raja janah nina, "O Raja Darius, rasa lalaplah kam nggeluh. Kerina kami si ikut ngaturken kerajanndu enda, wakil-wakil raja, gubernur-gubernur, ras wakil gubernur, bage pe pegawai-pegawai si deban, enggo ersada ukur maka ipedaratndu min sada perentah si harus ipatuhi, e me kidekah 30 wari la banci ise pe mindo kai-kai pe man dibata-dibatana ntah pe man manusia siakaten man bandu saja. Ise ngelanggar perentah enda iambekken ku bas lubang singa. Dage ipedaratndulah perentah e, jenari tamakenlah capndu je maka perentah e enggo sah jadi undang-undang Medi ras Persia si lanai banci iobah-obah." E maka itamaken Raja Darius capna i bas perentah ndai. Kenca ieteh Daniel maka perentah e enggo isahken, mulih ia ku rumahna, i bas loteng rumah e lit sada kamar jendelana ngala kempak Jerusalem. Bagi semalna erjimpuh ia i je ertoto man Dibata telu kali sada wari janah jendelana talang. Bage pe ayat 28, senang iakap Daniel nggeluh kidekah pemerentahen Darius ras pemerentahen Kores, kalak Persia e. Enda me kata Dibata si iogeken kami si menjadi palas perenungenta i bas PA Moria. Salam mejuah-juah, salam kekelengen man kerina Moria GBKP kekelengen kami. I bas kita ngaloken kata enda, perjalanan kehidupenta sebagai kalak si erkiniteken, pasti pernah kita memiliki pengalaman hidup. Bagaimana ketika kita tutus mempertahanken kiniteken e, kai ulihna? Ras uga pengalaman kegeluhenta, la ka sipakeken kinitekenta e si ikutken keinginenta, kai ka ulihna? Dua dampar kegeluhen pengalaman si pernah sialami kita e, Moria. Mungkin la pe iturikenndu man kalak si deban, tapi kataken man jiwandu sendiri. Bagaimana ketika aku setia dan bagaimana ketika aku tidak setia kepada Tuhan? Enggo sieteh nanamna. Pilihen pengalamenta enda, Endam ibahan Tuhan pengalaman yang kita jalani itu menjadi guru terbaik yang mendidik kita, yang memproses jiwa kita. Gelah banci kita menentukan pilihan mana yang tepat, mengikut Yesus dengan setia ataupun meninggalkan iman kita dan mengikut apa yang menjadi keinginan kita dan tolak ukur duniawi si harus siikutken. Silahkan Moria, pilihan tetap Tuhan berikan kepada kita. Tapi jelas kal uga ulihna adi kalak mengikut Tuhan, banci kita erlajar arah Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta i bas minggu enda. Kerina kita pasti mengenal Daniel. Kerina kita melihat bagaimana sosok Daniel yang pertama kita lihat di situ adalah kesetiaanna i bas ia ngikutken Dibata si isembahna, kesetiaan imannya. Jadi i bas kesetiaanna enda terbukti arah jah. Salah sada i jenda emkapen dia memiliki iman yang setia kepada Allah yang dia sembah ketika ancaman nyawa terjadi bas dirina. E lebe sada hal. Perlu sipergermetken kerina kegeluhenta sampai detik ini. La palah lebe soal ancaman terhadap kesahta enda. Sitik sajalah gia mis perbeben, melala kalak kote. Melala kalak jungut-jungut. Melala kalak menyalahkan Tuhan. Banyak orang berpaling dari iman di hadapan Tuhan, mencari Allah lain untuk dia sembah. Masalah perbeben. Tapi Daniel ikataken ia sosok kalak si setia i bas kiniteken. Enggo pe enda lit sada undang-undang si la banci iubah lagi erkiteken keputusen raja. Adi ia nembah man Dibatana, ancamenna kai? Tamaken ku lubang singa. Adi la kalak si megegeh kinitekenna pasti akan takut dan gentar. Sebab undang-undang Persi ras Medi i bas paksa enda, enda sada undang-undang si cukup kejam kal. Ise pe adi la mbages kinitekenna enda, ia aku mading enggo tadingken Dibataku e, asangken aku kari karati cabik-cabik singa, ah, enggak ah, nina banci. Tapi sosok Daniel walaupun ancaman di depan mata, ancaman enda enggo begina ras lanai bo akapna banci iubah, tapi apa yang dia lakukan? Yang dia lakukan erpalasken bahanta enda kai? Lawes ia ku loteng rumahna, dia berdoa kepada Tuhan. I bas ia ertoto e labo tutupina jendela kerina. Tapi bagi semalna jendela si ngala ku bas Jerusalem, dia buka lebar-lebar dan dia bertekuk lutut berdoa kepada Tuhan. Amin pe la turiken jenda isi pertoton Daniel. Tapi ada satu hal yang dia ungkapkan tentang kejadian yang terjadi dan isi hatinya kepada Tuhan. Enggo pasti. Jadi kai si menjadi contoh si ibereken Daniel enda? I bas ia tutus ersembah man Dibata pe melala kalak si ercian ate. I bas ia tutus ndahiken dahin si ibereken tanggung jawab man bana e, mperdiateken kerina pemerintahen i bas paksa enda, tutus ia ndahikenca, terteki ia, la ia nggit negosiasi dengan yang tidak baik, e pe lit kalak rate cian. Erkiteken kai? Sekeliling Daniel buen si macikna je, asangken kalak si payo. Buktina kai? Kerina kalak sekongkol, kerina kalak sependapat, gelah banci menyingkirken Daniel ras temanna erkiteken la banci ajak kompromi i bas si la payo e. E maka kai? Turah ka keinginenna uga caranta menyingkirkan Daniel. Ban ka sada peraturen si mempengaruhi raja. Oke, jalan apa yang dia mau. Siidah jenda sada pelajaren Moria. Boleh-boleh saja orang jahat membikin satu strategis, seh maka kai dahin si mbelin e banci tersehi bagi sura-surana. Tapi ingat, erpalasken kata enda, Tuhan tidak tidur melihat perbuatan orang yang tidak baik. Kesetiaan si ipindo Dibata enda erbahanca Dibata je turun tangan lako banci membela orang yang benar. Terbukti dari pengalaman Daniel. Uga buena pe imbang si lit i bas sekelewetna, sada kerajaan. Tapi i bas kesetianna man Tuhan, teridah penampat e kenca tamaken ku lubang singa, kai si terjadi? Singa pe la ersura man Daniel. E maka wari si pepagi ketika raja melihat, mendengar Dibata si nggeluh si isembahndu Daniel si nampati kam, terbukti atau tidak? Terbukti. Ketika raja menjumpai dia, Daniel ada dalam keadaan sehat mejuah-juah, kena kai pe lang. E maka erkiteken apa yang terjadi bagi orang yang setia bagi Daniel, sada bangsa diubah peraturan si ndube ndai. Cabut kembali ise si ngelakoken persekongkolan yang jahat yang menerima hukumannya. Jadi arah ban PA Morianta enda teridah Moria. Memang untuk mengembalikan perbuatan orang yang jahat itu la bagi ngetep lacina, je ketep je mis tergejap meser lang. Tapi cara Tuhan bekerja untuk menghukum mereka itu sudah ada dalam rancangan Tuhan. Ula kita si ngaturken hukumen man kalak si la payo, biar Tuhan yang turun tangan. Teridah i bas perikop enda. Ise si ngerunggui, si ngukuri, si nalanken perbahanen si jahat, ia sendiri yang kena hukuman yang dia buat sendiri. Enda teridah arah perikop enda gelah ngajarken kita Moria, ula bosan-bosan berbuat baik. Tema kita ngatakensa ngasup ncibalken diri. Cibalkenlah dirindu bagi Daniel, bagi arusna. Labo ngikutken si la payo. Tunjukkan identitas dirinta, ncibalken dirita sebagai kalak si setia man Tuhan, si banci menyelamatkan diri kita dan menyelamatkan orang lain. Kalak si iselamatken Daniel ise kin kap jenda? La hanya dirina. Ketika raja melihat dia tidak kenapa-kenapa, sehat mejuah-juah, pedaratna bas lubang singa nari, katakenna man kerina penduduk negeri, "Sembah Allah yang Daniel sembah sebagai Allahnya." Sebab Dibata si isembah Daniel enda Dibata si menyelamatkan, terbukti dari kehadiran Daniel i tengah-tengah bangsa Medi ras Persia. Luar biasa penyertaan Tuhan. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta enda, kinigenggенgen Daniel i bas beradaptasi ras ncidahken integritasnya menjadi berita yang membawa angin segar penyejuk jiwa man kerina bangsa i ja ia ibuang. Sebagai kalak buangen tading ia i Persia, bukan berarti buangen e erbanca ia mengeluh dan kecewa kepada Tuhan. Ibuang pe ia, iancam pe nyawa dan jiwanya, tapi kesetiaannya kepada Tuhan tidak berubah oleh waktu. Endam integritas Daniel. Integritasta uga Moria. Apakah perbeben erbanca kita mengeluh? Apakah perbeben kegeluhenta erbanca kita sirang ras Dibata? Perbeben ras pe pengindo kegeluhen si la bagi ukur adalah sarana tempat kita berlatih yang Tuhan izinkan terjadi bagi kehidupan kita untuk memurnikan iman kita kepada-Nya. Tetap setia, Moria. Bage ka pe selanjutna, i bas kita ngusi orat nggeluh Daniel i bas ngalaken dunia sekuler si itawarken doni enda, tunjukken pesonanta sebagai Moria GBKP. Daniel sudah memberikan role model bagi kita. Kita juga adalah anak-anak Tuhan yang Tuhan selalu rindu untuk menuntut kita setia di hadapan-Nya. Kai pe si terjadi, Moria, kita tetap memiliki sada perbahanen, sada identitas, sada orat nggeluh yang tidak pernah meninggalkan Tuhan dalam hal apapun yang terjadi bagi kehidupan kita. Cikep kiniteken, peturah pengarapen, tetap setia di dalam Tuhan. Ayat 28 mengangkatken sada kesenangen si iterima Daniel dari perjalanan yang begitu panjang, membuahkan hasil yang baik. Itulah cara Tuhan bekerja bagi kita. Perjalanan kegeluhenta cukup-cukup berat, tapi kesetiaan membuahkan hasil yang baik akan Tuhan berikan bagi kita. Gegehta ipelimbarui, kengasupenta bereken Dibata. E maka i bas kita ngikuti PA Moria lit enda sharing pengalaman nomor sada ogeken kami. Uga nge sedekah enda morah nge atendu adi la ikut ras teman guna nukuri barang-barang keluaran terbaru, baju, tas, sepatu, ras si debanna? Turiken Moria, jujur aja. Tuhan tidak mau jawaban yang baik, tapi Tuhan mau kejujuran untuk mengubah diri kita menjadi lebih baik. Adi morah denga ateta, endam dalinta robah. Dalinta robah dalam arti bisa kita mengendalikan diri kita. Morah e biak kemanusiaan mungkin bisa muncul. Tapi la banci kemanusiaanta ngajarken kita ras menguasai hidup kita. Boleh saja kita morah ateta, Tapi la mempengaruhi iman kita. Kita bisa langsung berpikir, "Ya, tas-tas branded lalap kari si mbaru. La pe kumiliki, ah, meriah ngukurku dengan apa yang aku miliki." Percaya diri, menghargai apa yang kita miliki, potensi diri kita, kemampuan diri kita. Erbahanca kita enjoy dalam menghadapi hidup kita. Ula kita berjut erkiteken la tertukur kita. Labo e erbahanca kita selamat, Moria. Tapi itu hanya sebagai sarana. Apakah ketika kita memiliki barang-barang branded, iman kita enda bertumbuh? Adi bertumbuh, silahkan. Adi ngasup kita nukursa, bereken man si la ngasup. Adi la kita ngasup nukursa, ula morahi. Lo pagi si baba kal kerina. Yang penting adalah bagaimana kita mensyukuri terhadap apa yang kita miliki. Belajarlah dalam kekurangan kita, kita tetap setia kepada Tuhan. Dalam kelebihan kita, kita mempermuliakan gelar Tuhan. Em kita iajuk arah sharing yang pertama. Nomor dua, pernah ka nge turah penggejapen erkadiola i bas nukuri barang-barang si arusna labo perlu, penting kal sementara ergana pe meherga? Erkadiola e memang selalu datang terlambat. Penyesalan selalu datang terlambat. Tapi, adi enggo kita pernah menyesal, ula nari ulihi. Ula tukuri barang si la penting. Langa pe enda pake, enggo ka tukur, paket, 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 nina lalap. Harus kita beluh menghandle diri kita. Memanage keinginan dan kebutuhan itu penting. Gelah ula si penggurui mata ras merhatta saja. Kai pe disungkun kita merincuh nge kita kerina. Tapi lihat, mana yang terpenting? Hidup sebagai Moria adalah memiliki kebijaksanaan. Kendalikan dirita, gelah banci ada keseimbangan hidup di dalam kehidupan kita. Enda me si perlu sipeturah, gelah kita kerinana i bas kita mengendalikan diri, memiliki jati diri, nggeluh uga litna, enda me si jadi perayakenta kerina. Gelah ula sikap latih kal nggeluh, Moria. Sebab cara Tuhan mendidik kita sangat simpel dan sederhana. Si erbahanca runyam dan ribet adalah karena pikiran kita dan keinginan kita. Tapi adi kita ngikuti sura-sura Dibata, sangat simpel hidup ini. La kita ibabai rukur gulut, senang kal nggeluh enda i bas kita. Iajarken ras iarak-arak Tuhan. Kendalikan diri kita, gelah kita ipelimbarui sepanjang hidup kita. Selamat mengikuti PA Moria man kerina kam kekelengen kami. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. I bas Kam ngajarken kami arah kataNdu, Tuhan, malem kal ate kami. Perlu kal kami memiliki rem i bas ndalani kerina geluh enda. Rem ngerana, rem rukur, rem i bas perbahanen. Gelah kerina terkendaliken alu kondusif. Bujur Tuhan, i bas Kristus kami ertoto. Amin.